Majlis dengan penuh hormatnya mempersilakan Yang berbahagia Datuk Japlin bin Hakim, Ketua Bahagian Gagasan Rakyat N10 Usukan, merangkap ahli majlis tertinggi Gagasan Rakyat untuk menyampaikan ucapan perasmian serta merasmikan persidangan Gagasan Rakyat PDM Pirasan tahun 2025. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengacara majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera, salam gagasan, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya. Yang saya hormati sahabat saya dari dulu, kini dan selamanya, tidak lain dan tidak bukan Ketua PDM Saudara Muhammad Sarul Hajat yang begitu bersemangat membangkitkan semangat kepada kita semua. Yang saya hormati Saudara Liasin Kalo selaku Timbalan Ketua Bahagian PJRS Usukan. Yang saya hormati Saudara Sukri Kamarjaman, Ketua Pergerakan Pemuda Gagasan Kawasan Usukan. Yang saya hormati yang berusaha Siti Sah Parahain. Lulus saya? Oke. Selalu saya salah sebut nama dia. Ketua beliau Anis PJRS Kawasan Usukan, yang juga merupakan juru acara yang memberikan semangat kepada kita pada petang ini. Yang saya hormati yang berusaha komando-komando ataupun istilah tadi apa namanya, panglima-panglima perang, ketua-ketua cawangan daripada PDM Pirasan. Yang pertama Tuan Haji Mansur Kula, orang lama daripada cawangan Pirasan Jalan Menteri. Yang berusaha Saudara Atu Aris Paya, Ketua Cawangan Pirasan Suang Tunduk. Yang saya hormati Saudara Jemat Japar, Ketua Cawangan Pirasan Seri Senawan. Yang saya hormati Saudara Sabri Jamlin, Ketua Cawangan Pirasan Batu Dua. Yang saya hormati Saudara Ramdan Ali, Ketua Cawangan Buah Tangkar, Yai alias Yai. Yang saya hormati Barisan Ahli Jawatan Kuasa Bahagian yang hadir pada petang ini. Yang saya hormati Barisan Ahli Jawatan Kuasa sayap-sayap wanita, pemuda dan beliawanis cawangan, 5 cawangan di PDN Pirasan ini, 6 cawangan. Yang saya hormati ahli jawatan kuasa 5 cawangan, 6 cawangan yang ada, terima kasih, 6 cawangan yang ada di sini, ahli-ahli cawangan, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada petang ini kita dapat berhimpun dalam majelis, yaitu persidangan cawangan secara berkelompok pada petang ini untuk PDM Pirasan. Pertamanya saya mengucap terima kasih bila saya hadir tadi. Setiap kali saya hadir di Pirasan ini, saya disambut oleh pemuda-pemuda dan juga kawan-kawan yang bermoto tadi dari sana. Saya dapat merasakan bahwa sudah kita berada dalam suasana pilihan raya. Lebih-lebih lagi bila Ketua PDM berucap dengan penuh semangat, didokong oleh tepukan daripada rakan-rakan, saya sudah memikirkan bahwa sekarang ini bila-bila masa pilihan raya kita sudah bersedia
di dalam menghadapi Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, hari ini adalah merupakan persidangan Sawangan. Dan kali ini kita buat persidangan ini secara berkelompok. Buat pertama kali kita mengadakan persidangan ini secara berkelompok. Kenapa kita adakan mesyuarat ini secara berkelompok? Yang pertamanya, karena pada tahun ini saya ingin meresmikan semua persidangan. Dan ini kalau saya tidak silap adalah persidangan untuk PDM yang ke-6. Untuk kawasan Pirasan, kita ada berbaki 3 atau 4 PDM lagi. Selepas ini, besok ada 2 cawangan bersidang. Lepas itu lusa ada 2 cawangan lagi bersidang. Jadi kita akan habiskan sebelum 15 hari bulan. Jadi semua PDM yang akan bersidang ini saya akan hadir dan meresmikan persidangan ini. Tujuannya ialah supaya untuk mengeratkan hubungan silaturahim di antara pemimpin, di antara ketua bahagian, saya sendiri, barisan ahli jawatan kuasa, bahagian ketua-ketua cawangan, dan semua jentera-jentera pati di peringkat PDM. Supaya tuan-tuan kenal sebagai pengundi siapa Datu Jaklin. Mungkin tuan-tuan kenal nama, tapi mungkin rupa tidak kenal. Jadi hari inilah tuan-tuan mengenali saya lebih dekat lagi. Begitu juga dengan ketua-ketua cawangan yang merupakan panglima perang untuk kita menang untuk PDM kawasan Pirasan ini. Yang keduanya ialah cawangan ini kita ada 58 cawangan. Jadi sudah tentulah untuk saya hadir 58 cawangan dalam masa 1 bulan untuk kita bersidang ini tidak cukup. Maka itu kita buat secara berkelompok supaya saya dapat hadir bersama-sama. Dan untuk makluman tuan-tuan, yang penting pada tahun ini, pada kali ini saya ingin maklumkan bahwa persidangan kita pada tahun ini inilah persidangan kita yang terakhir sebelum kita berhadapan dengan pilihan raya. Sebab itu kehadiran saya sendiri sini untuk membangkitkan semangat tuan-tuan supaya bila tiba masanya kita telah bersedia untuk bergempur di medan perang nanti. Pilihan raya kita tidak tahu bila, kemungkinan ujung bulan 7, kemungkinan bulan 8, kemungkinan bulan 9, dan kemungkinan tidak akan limpas daripada bulan 10. Jadi kalau diandaikan pilihan raya bubar bulan 7, ujung bulan 7, kita hanya tinggal lebih kurang 2 bulan lagi sebelum kita berhadapan dengan pilihan raya. Oleh itu perjumpaan kita pada hari ini sangat penting sebagai persediaan kita untuk menghadapi pilihan raya. Pilihan raya kali ini sangat penting. Ada juga yang bertanya kepada saya, Datuk, dengan siapa kita nanti akan bergabung bila kita menghadapi pilihan raya yang ke-17 ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ini saya katakan, dengan siapa saja kita bergabung itu tidak penting. Yang penting ialah kita mesti pastikan bahwa usulan itu milik kita, yaitu calon daripada PJRS atau JRS. Tetapi tuan-tuan, sejak seminggu yang lalu dengar suara-suara yang semakin jelas bahwa pati-pati yang sebelah sudah mengikat kata sepakat bahwa mereka bergabung, dan itu membayangkan kepada kita bahwa kita mungkinan besar akan bertanding secara solo. Sebenarnya ini bukan perkara yang mengejutkan, sesuatu yang memang kita sudah ramal daripada awal juga, bahwa kita mungkin akan bertanding secara solo. Jadi tuan-tuan, saya ingin mengulangi apa yang telah dinyatakan oleh yang amat berhormat Presiden kita, bahwa
sekiranya Muktamad Pakatan PS dan BN bergabung untuk menghadapi pilihan raya kali ini, kita akan bersedia untuk bertanding secara solo. Dan bagi saya inilah masanya. Inilah masanya bagi kita penyokong-penyokong JRS, penyokong-penyokong parti lokal untuk memastikan bahwa rumah kita yang jaga. Kita akan pastikan bahwa rumah kita yang jaga. Jangan lagi kita suruh orang lain yang jaga rumah kita. Kita gasak terus. Kita tidak lagi akan berundur. Kita gasak terus. Tuan-tuan, seperti yang saya bagi tahu daripada awal-awal lagi, daripada tahun-tahun yang sudah, ada yang bertanya Datuk Stenka karena ataupun bertandingkah dalam pilihan raya. Masih ada yang bertanya-tanya. Jadi ini sudah beberapa kali saya ulangi. Dalam persidangan kita yang lalu, persidangan bahagian, saya telah menyatakan di hadapan Ketua Menteri, apapun yang terjadi kali ini, tidak kisah dengan siapa kita bergabung, saya akan pastikan bahwa kali ini kita tidak akan berundur lagi. Sebab istilahnya Jiagustan kita sudah rosak. Bergerak terus ke depan, tidak ada lagi menoleh ke belakang. Saya juga sangat bersemangat bila melihat sokongan daripada tuan-tuan ahli-ahli gagasan rakyat di kawasan Usukan ini terus memberi semangat kepada saya untuk tidak lagi berundur ke belakang. Kita akan terus maju ke depan. Kita akan pastikan bahwa Usukan ini milik kita. Tuan-tuan, yang penting adalah kawasan Pirasan ini. Dalam kita memastikan kemenangan ini, yang penting salah satunya ingin saya sampaikan ialah bila kita nanti bergerak dalam pilihan raya, sudah tentulah bukan kita mudah juga untuk menang. Yang penting ialah kita perkuatkan jentera kita di peringkat PDN Pirasan ini. PDN Pirasan ini sangat sinonim dengan saya. Sebab ketika pilihan raya tahun 2018, itulah pilihan raya yang orang katakan tsunami sedang melanda. Walaupun banyak calon-calon daripada parti saya dulu mungkin tewas, tetapi saya menang di Usukan. Dan yang penting dalam tsunami itu banyak kawasan juga yang kalah, tetapi di kawasan Pirasan ini saya menang dengan majoriti yang besar. Sebab itu selalu disebut bila Pirasan ini disebutkan dulu menjadi kubu kuat Datuk Japlin. Saya ambil kesempatan hari ini untuk ucap terima kasih kepada penyokong-penyokong saya di sini. Walaupun dalam keadaan tsunami melanda politik negara tahun 2018 pilihan raya, tapi saya menang dengan cemerlang di PDN Pirasan. Oleh itu saya berharap kali ini bila bubar, bila pilihan raya nanti, kita akan pastikan bahwa kita akan bertambah lagi majoriti di kawasan Pirasan. Lebih-lebih lagi saya tengok jentera-jentera PDM di sini yang diketuai oleh saudara Sarul dan rekan-rekannya. Saya tengok mereka bekerja sangat kuat untuk memastikan bahwa kita mendapat sokongan di kawasan ini. Untuk makluman tuan-tuan, PDM Pirasan ini antara PDM yang besar. Di sini kita ada 2.515 undi. Pengundi di sini 2.515 antara PDM yang besar juga lah. Mungkin PDM yang ketiga atau keempat dari segi bilangan pengundinya. Dan seperti biasanya pengundi wanita lebih banyak daripada pengundi lelaki lah. Dia lebih sedikit ya. Dalam lingkungan 10 orang sih lebih banyak wanita.
Oleh itu peranan wanita pun sangat penting, dan saya harap wanita-wanita yang ada di kawasan Pirasan ini memberi sokongan padu kepada kita pada pilihan raya nanti. Begitu juga nampak trennya di mana-mana saya pergi, pengundi yang di bawah umur 30 tahun nampaknya peratusannya ialah dalam lingkungan 30% adalah pengundi muda. Jadi tuan-tuan, belia-belia yang ada di sini, marilah berjuang bersama-sama dengan saya untuk memastikan bahwa rumah kita sendiri yang akan jaga. Kita jangan biarkan rumah kita dijaga oleh orang lain. Jadi kita dekat dengan pilihan raya ini, beginilah suasananya. Walaupun belum bubar lagi, saya nampak bila saya di Pirasan ini semangat berkobar-kobar. Saya rasa memang suasana sudah pilihan raya, maka itu kita tidak sabar-sabar lagi untuk menunggu pilihan raya akan tiba. Ada yang kata saya tidak sabar lagi untuk mengundi. Jadi kita pastikan tuan-tuan dan puan-puan pada masa akan datang, selepas pilihan raya kita akan pastikan yang amat berhormat Datu Haji Nur tetap menjadi ketua menteri kita di sana. Seperti yang saya katakan, dengan siapapun kita bergabung, kita pastikan bahwa PJRS, JRS akan menjadi tunggak kepada kerajaan negeri sana. Tapi inilah parti lokal yang patut kita sokong. Tuan-tuan, bila berkempen, mulai daripada sekarang kita boleh sudah berkempen dengan rakan-rakan kita. Untuk makluman, bila pilihan raya nanti kita akan pakai logo. Ini perlu juga saya terangkan, takut tuan-tuan keliru antara gagasan rakyat dengan JRS. Kadang-kadang disebut PJRS, kadang-kadang disebut gagasan rakyat, dan juga JRS. Jadi ramai mungkin tidak dapat bezakan apa maksudnya JRS, apa gagasan rakyat, apa PJRS. PJRS sama dengan gagasan rakyat. Singkatan PJRS itu adalah gagasan rakyat. Ini JRS adalah gabungan parti-parti yang ada di dalam JRS. Ini dia. Ini perlu saya tunjuk, tuan-tuan, siapa yang ketua-ketua cawangan yang mau pasang ini di rumah, silakan kalau ada. Mulai daripada sekarang kita tonjolkan ini supaya pengundi-pengundi kita paham. Bila nanti berada di kertas undi, logo inilah yang akan muncul. Selain daripada nama saya, inilah logonya. Jadi saya minta rakan-rakan yang aktif dalam media sosial, dalam Facebook, Instagram, TikTok, tolong sibarkan ini kepada penyokong-penyokong kita supaya mereka tidak tersesat nanti bila mengundi. Inilah logo, tanamkan dalam pikiran logo JRS. Bila nampak nanti di kertas undi, malas baca saya punya nama, pangkallah di sana di kertas undi itu, yaitu JRS. Jadi inilah logo yang akan kita pakai dalam pilihan raya nanti. Jadi sebarkan kepada rakan-rakan kita mulai daripada sekarang, campaign dengan saudara mara kita. Lepas itu bila masanya dekat pilihan raya nanti, sampai pilihan raya kita akan gempur sekali. Dan tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya juga ingin memperkenalkan seorang rakan yang dulu pernah berlawan dengan saya. Tidak lain dan tidak bukan, mana dia? Yang di belakang saya. Minta maaf dia di belakang. Ini Abu Bakrin. Dulu dia pernah calon Pati sebelah. 2018 saya berlawan dengan dia. Hari ini dia memberi sokongan kepada kita, kepada JRS. Saya percaya dengan kehadiran beliau, dengan sokongan beliau akan lebih memperkuatkan lagi sokongan JRS di kawasan kita ini. Masa saya melawan dengan beliau, tapi kami bukan melawan pribadi, kami melawan parti. Dia melawan parti yang saya bertanding. Akhirnya dia mendapat 7.000 lebih undi, saya dapat 8.000 lebih undi. Masa itu saya menang di Pirasan.
Saya lebih kurang menang 1.200. Maknanya penyokong-penyokong dia pun ramai. Dan setiap kali saya mengadakan peresmian yang sudah berlalu lebih kurang 5 sudah PDM saya pergi, beliau bersama-sama dengan saya. Nampaknya banyak penyokong-penyokong pribadi dia telah juga mengambil keputusan untuk menyokong kita. Jadi saya percaya dengan kehadiran beliau sudah tentulah akan memastikan kemenangan kita di kawasan Usukan ini akan meningkat lebih baik. Cuma tuan-tuan, bila dekat dengan pilihan raya ini, semakin dekat kita dengan pilihan raya, semakin panas suasananya. Semakin banyak isu yang ditimbulkan. Bermacam-macam isu yang akan timbul. Jadi selaku ahli-ahli JRS di kawasan Pirasan ini, saya ingin menyeru supaya tuan-tuan tidak terpedaya dengan segala tomahan-tomahan yang dilemparkan oleh parti-parti sebelah. Sebab siapapun yang akan memerintah, tidak ada orang bilang kun payakun semuanya boleh selesai. Dia akan melalui masa. Dan saya percaya dan yakin bahwa kerajaan hari ini di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Haji Nur sudah berada dalam landasan yang betul. Kita sudah nampak petanda yang jelas bahwa kerajaan ini satu kerajaan yang berjaya. Tetapi macam mana pun kita menempa kejayaan, pihak pembangkang selalu mewar-warkan bahwa kerajaan ini kononnya kerajaan yang gagal. Tetapi mereka pun pernah menjadi kerajaan dulu, sama juga. Yang jelas sekarang kerajaan ini sudah berada di landasan yang betul. Kita sudah nampak bayangan yang jelas bahwa banyak sudah kejayaan-kejayaan, bantuan-bantuan yang telah disalurkan oleh kerajaan. Kalau saya sebut satu persatu, mungkin tidak cukup masanya. Bantuan dari segi pendidikan terlalu banyak. Bantuan bermacam-macam kebajikan. Jadi kerajaan apa lagi yang kita mau? Malangnya tidak ada kerajaan malaikat yang boleh menyelesaikan semua dalam sekelip mata. Kalau ada kerajaan malaikat yang boleh menyelesaikan semua masalah dengan sekelip mata, kita tanda tangan sinilah, biarlah dia jadi kerajaan. Tapi tuan-tuan kena ingat, kalau kita bertukar kerajaan pun, kerajaan yang baru itu nanti baru merintis jalan. Baru merintis jalan. Dia akan memakan masa 5 tahun. Baru kau nampak juga dia punya tanda-tanda untuk bergerak maju. Jadi ibaratnya saya selalu membuat perumpamaan. Bila kita menyokong kerajaan ini dan kerajaan ini telah berjaya, ibaratnya kita buka kebun. Bila kita buka kebun ini, kita ada tanah, kita mau buka dulu, kita mau bersihkan. Lalu kita buat kebun, kita tanam pokok. Pokok itu tidak terus berbuah. Dia akan menunggu beberapa bulan, beberapa tahun, baru dia berbuah. Sekarang sudah ada tanda-tanda bahwa kerajaan ini sudah menghasilkan buah. Tapi kita tidak sadar, kita potong. Lalu kalau kita potong, bertukar lagi kerajaan, kita merintis lagi hutan. Merintis hutan, tanam pokok lagi, belum sempat berbuah, kita potong lagi. Percayalah tuan-tuan, bertukar-tukar kerjaan ini tidak baik untuk ekonomi dan tidak baik untuk kita. Biarkan kerajaan yang ada sekarang ini membuktikan bahwa mereka ini mampu untuk memberi pembangunan kepada negeri Sabah. Dan inilah petanda-petanda. Jangan kita terpedaya dengan segala tomahan-tomahan yang dilemparkan oleh parti-parti pembangkang sebelah sana. Dan yang paling malang tuan-tuan, bukan saja sekarang ini menyerang kerajaan, tapi ada juga serangan-serangan yang melibatkan kadang-kadang pribadi dan sebagainya. Sekarang ini saya ingin maklumkan, di kawasan Usukan ini ada propaganda yang disibarkan. Modus operandi propaganda ini bukannya baru. Saya telah lalui dalam 3 kali pilihan raya. Kononnya kalau tuan-tuan ingat, ada yang mengatakan
bahwa Datu Japlin tidak lagi mau bertanding. Kononnya Datu Japlin sudah berunding dan telah dibeli sebanyak 15 juta konon untuk membenarkan merestui orang sebelah untuk bertanding. Tuan-tuan, ini adalah satu pembohongan yang sangat jelas dan ketara. Dan kalau tuan-tuan dengar perkara ini adalah satu perkara yang tidak logik. 4-5 hari yang lalu ketika saya berucap, saya katakan 15 juta konon orang berunding. 17. Yang terbaru 17. Saya dengar baru kemarin dan hari ini Ketua PDM kata 17. Kemarin pun cakap 17. Jadi saya kata waktu saya berucap di Lebak Ingat yang terakhir sebelum di sini, saya kata 17 juta nih, biarpun saya miskin, anak kurang miskin, tapi saya tidak rela untuk dibeli 17 juta. Bukan apa, saya takut angka 17 juta. Saya takut, saya tidak senang, tapi saya takut saya gila nanti kalau saya dapat 17 juta. Sebab dulu ada orang tidak pernah nampak duit begitu banyak. Bila dia tiba-tiba dapat duit besar, bukan dia senang tapi dia gila. Dia masuk Bukit Padang. Jadi saya takut bila saya nampak 17 juta itu, saya akan jadi gila. Jadi percayalah tuan-tuan, demi tuan-tuan, demi marwah kita, demi marwah tuan-tuan, saya tidak akan sanggup dibeli walau berapa juta. Jadi ini adalah satu penghinaan, bukan saja kepada saya, tapi kepada penyokong-penyokong kita dan pengundi-pengundi diusulkan. Seolah-olah kita ini marwah kita boleh dibeli. Jadi mari kita tuan-tuan, supaya apa-apa perkara yang melibatkan ini jangan kita percaya sama sekali. Saya percaya ini sengaja disebarkan untuk menyekat supaya orang menggantung sokongannya kepada saya. Menggantung ini maksudnya kalau ada lah tuan-tuan ragu-ragu mau sokong Datu Japlin tapi takut tidak bertanding, sebab ada orang cakap tidak bertanding, jadi terpaksa lah dulu, jangan dulu sokonglah, tunggu dulu betul-betul dia bertanding. Ini antara sebabnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin menyatakan di depan tuan-tuan, kalau adalah tuan-tuan dengar cerita ini adalah satu cerita kosong, pembohongan untuk menjatuhkan marwah kita semua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Yang penting dalam PDM ini kita perkukuhkan hubungan kita. Saya selalu mengatakan bahwa persidangan ini adalah merupakan satu ujian kepada kita, satu praktis kepada kita. Sebab untuk kita berhadapan dengan pilihan raya, kita mesti memperkuatkan dulu kita punya jentera. Jentera kita di PDM ini yaitu Ketua PDM kita, Saudara Sarul Ajat. Inilah Ketua PDM kita. Timbalan Ketua PDM dia, selain daripada dia ada 5 cawangan yang menjadi jenderal-jenderal dia, dibantu dengan tuan-tuan yang menjadi jentera 6. Tulak ke 1, tulak jadi 5. Oke, jadi 5 tulak Sarul dia ketua PDM, yang lain ada 5. Oke, jadi 6 semua cawangannya. Inilah yang akan menjadi jentera di sini untuk memastikan kita menang. Sekali lagi di kawasan Nusukan ini, yang penting ialah perkukukan jentera ini, hubungan jentera antara jentera dan setiap jentera ini ada sudah biro-biro dia sudah dilantik. Semakin dekat dengan pilihan raya, semakin kita kerap mengadakan mesyuarat sudah supaya bila nanti orang bilang gendang sudah di Palu, kita tidak tercari-cari lagi. Kita sudah bersedia untuk berperang di medan perang. Tapi percayalah tuan-tuan, saya nampak bahwa kita semakin hari semakin kuat. Kita semakin hari semakin kuat. Dari segi jentera kita sudah bersedia melebihi daripada parti-parti yang lain. Siapapun yang akan lawan kita. Di peringkat BDM kita sudah atur semuanya. Jadi dan
satu hal lagi yang saya ingin sampaikan, sejak seminggu ini, bila mana kita semakin jelas bertanding secara solo, saya nampak bayangan bahwa rating kita punya sokongan JRS di Sabah ini semakin naik secara. Tuan-tuan yang berada di media sosial mungkin tahu, bila mana yang amat berhormat Presiden kita menyatakan pendirian dan bersedia untuk bertanding secara solo, ada di kalangan pengundi-pengundi yang sebelum ini mungkin tidak aktif dan tidak pun mau mengundi, malah mungkin ada lagi di pihak lawan telah menyatakan sokongan bahwa inilah pendirian yang mereka tunggu-tunggu untuk kita bertanding secara solo. Dalam seminggu ini saya nampak sokongan kita begitu drastik naik sekali. Tuan-tuan boleh nampak. Jadi tidak ada sebab untuk kita tidak menang dalam pilihan raya yang akan datang. Kita akan pastikan bahwa usukan ini milik kita dan usukan akan menjadi penyumbang untuk membentuk kerajaan pada masa akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dua perkara pesanan saya. Satunya ya tadi memperkukuhkan kita punya jentera PDM, adakanlah mesyuarat sekerap mungkin sebelum masanya bubar. Bila masanya sudah bubar, kita sudah tahu di mana kita punya bilik gerakan, bersedia dengan bilik gerakan, bersedia dengan data-data pengundi, ada sudah petugas-petugasnya, eratkan hubungan silaturahim dengan kita semua. Pas itu ada bilik gerakan dan kita gasak terus. Jadi tidak ada lagi masa untuk kita berundur. Kita akan pastikan bahwa kita akan gasak terus. Jadi itu saja tuan dan puan-puan. Saya doakan supaya mesyuarat berkelompok PDM Pirasan ini akan berjalan dengan lancar. Jadi dengan kata-kata itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini meresmikan persidangan berkelompok PDM Pirasan pada tahun 2025. Gagasan